taimi o le a tatou taape folau i lagima, taunuu ma le manuia i maota ma laoa, tautai le Atua i ala uma o le a uia i lenei aso. O le matou tala lea i le agaga faaaloalo, o le a le oo lava i taeao, pei ia ua fai atu, ua tapu mea uma leaga ua e saunoa tauiliili. Tatou ave lea i uta, taeao masani e lava i ai lau tofa ma le silafia. Ai lea o le taofi faapea, o le a foi le E ui lava ou te talitonu o lou tootoo e le se tootoo o le feofeo o le tootoo o le vasaloloa e solofa i mauga e ea ai vaatu. A o lea ua tuutau le fetalaiga. O le ala foi lea o lou le faalavelave, mafua i se a? O lau faausugasegaula ma lou siitia o le atu o le taeao, lele ua se ligoligo lou fofoga, ua fai ma fofoga o le auvalaaulia tainane le paia o Samoa ua potopoto. Faamalie, e le o le aso lenei e tulituliloa ai le fili o Aumua le Sigago. Matou te le sola foi e pei o le sola a Faleapu. Mafua i se a? O fea o i ai le loto malie ma le fiafia ua le masino? Ona ou faapea lea, o le faaaloalo a Samoa, e faaaloalo i le faaaloalo, e fai taulaga i le loto fulitia ifo. Mafua i se a? E le o se mea na aumai mai se isi vaipanoa o Niu Sila ma Samoa. O le mea na toto mai i uaga ma toto mai le fatu o le paia i aiga. Mafua i se a ma faapefea ona matou taui o outou siufofoga, ua tafia ai le ao pogisa sa faamalumalu mai i aiga ia. O le ala lea paga malie. O le a ou faapea atu, o lo outou pasese lea e molimoli atu ma le agaga o le loto malie. Ae i ai lau talosaga a paga malie, o faaipoipoga a Samoa anamua, o le toga a le tamaitai, ae tupe ma oloa le alii. O le ta faaipoipoga i le aso, leaga o maua ma pupualii o le tama, a o oe le teine. Na ua tea atu le ma seleni ma le ma oloa, a o le ma talosaga. A le aumaia se tamaitai, aumai lau togiga lena se fai ai matou togiga i le Aua ne i le nofo masalosalo le tatou mafutaga, o lea e afio atu le alii o le itu. O le tui atua lava lea na faanofonofo. O lea foi e alaala atu le fetalaiga ia Pupualii, e te lua faia upu o le susuga i le Malietoa na ee lona foa vaevae loloa, o lana tofa manino e malu ai Samoa. Le a la le mea e te atugalu ai? Malo. O le matou soso atu lea ma le agaga faaaloalo. Ou kapakua o lou folau lou sa i le vaatele. Pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, o le ala lea o lou seu faaaloalo i le afioga ia Tauiliili, aua e te silafia lelei, a oo ina faapipii lou gafa ma si ou tamai gafa, fesili po o fea mea e sau ai le mataafa na e pipii ai nei. Aua o le upu moni, O le ua feoti toeaiina na latou Toeaiina ia ua feola mai nei. Na o le tama le alo ma le Agaga Paia, ina Katolika. Na pau lava lenei o le tamaloa ia Samoa atoa, a le mamulu atu lona alofa, leai tuma outou. O le ala lea o tiu, paia o aiga galua, faamalo le faaaloalo, faafetai silasila i le Atua ma Lana talalelei. Matou te le i omai e faatilotilo, o le agaga maualalo ia faaaoga fofoga o lenei Ekalesia aua se viiga, aua le valaau paia i le Afioga i le Tiakono. Aua e le aoga le tele o ou saunoaga, ae te le alofa moni ia Tama Lika. Ae malie, o au le pule i le teine lea. Tiai nei lou toalua ae Sa taeao. Tele tele foi au fetalaiga ae o taeao e oga. Manuia le paia o aiga galue. Faamanuia le laulau paia lea. Manuia Samoa potopoto. Ola lenei Ekalesia. Soifua. Paga malie, o le seleni lea, o le ta feiloaiga lea na nei fiafia. Faafetai faaaloalo. Malu taeao. Malukaeao, ou te musu e te oti malikili. A o lau fautuaga ia te oe, o le fue ma le tootoo o gaua ia te oe, ae le atoa pe a le tā sau pea. E ui lava fai mai le tala i le itulagi lea e le feagai papaila ma makaleaga e pei o le tala a le maamau a Malo. E le feagai vaga ma lolua, e le feagai se pulaʻu ma se sogailiki, o lou lafo lea. Tiu, ua ou tatalo i le Atua manuia, ia alofagia, ia faatasi pea le Alii o le lalolagi ma oe. Malo le faasua. Silasila oe, o lea ua ou makagagaga o lea e faafofoga Samoa. Faleata, faafetai ua e talia le meaalofa. Ana e le talia, e toe faafoi atu nei foi lava ma le matou meaalofa. Paai oe, tasi lava le mea la e moomoo ai ia Matiu ma Tauiliili. Fai mai o se tamaitai, a leai o se toniga, a lea ua ou fai atu, ave i ai se failele lena mea. Tala lou tofu. Ae vaai oe, e matua mamao lava lou puke i lou puke. Manuia le aso, matou feiloai Samoa, manuia le lotu tamaiti taeao. Ia faifai. Taeao. Maua tala lea o le malaga i Ausetalia. Ae ao ona e silafia, o lea ua taoto lau tiakono i Niu Sila. Ka fefe me te ua alu e taoto i Ausetalia. Aumai se pula o lau tupe pe a Ai oe, ua ou alu i luga ou toe sau i lalo se uma ona tanu le tiakono. O lea la tatou te feiloai i Samoa se uma ona tanu oe. Lea ua aga atu le tatou faamoemoe. A o lea sa tatou amatamea i le Atua, tatou te toe faaiu i le Atua o manuia. A o tatou aga atu e faaiu le tatou faamoemoe i se taulaga i le Atua tapuai o le atunuu, ia te au le ava ma le faaaloalo tele, ou te valaau atu ai i le fetalaiga i le matua Amoa, o le tane o le itu, ma lou aiga, pe mafai ona outou faamuli mai se minute e lua pe tolu, se i e se i ou faamanuia atu ia te oe, ona tatou toe taape ai loa. O le mea lea, tatou tutulai uma, ae se i faaiu le tatou.